Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 28. Ti man nanakaw isardengnan ti agtakaw. Agtrabaho kit di tapno manggad as itataknang ket makatulong mat kadagitiin na panglaw. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, kan biyak. Onya, Daisy, agawid ta ka din. Ha? Anya ka din ti oras. Alas 4 pa'y laang Uy, kita am dagiti office mates ta di tabangir a kwarto. Tapay. Nag-aawid dan. Anya? Regular da nga minan. Iswama aramit dalat ta ti kayat da. Kanayon matta nakasta ti aramiden da. Correct. Dagiti empleyado arumbeng laeng a masukatan. Kasano nga tanda ito Nagpigsa ti todo. Awan samat tan ti maluganak asumrak iti opisina. Talagang awan nagpasada no kaste nga dabagyo na. Apay, adda serrek yaw nga ore agbagbagyaw. Adda tatang. Kunay di nga minan aya agagit mo. Di ka pa'y aglangan iti trabaho. Tatang, kaswalak pa'y laang. Kasano ang maregularak? No kanayon mat nga agabsentak. Wala, mabit lang nga ron. Inak gasolinaan di tricycle ko. Tay tulod kan. Ay, una yung tikastoy. Naka-uniform tangag paiso. Ngem, para karas tamot lang iti danom. Kasano? Saan mat asimrak dagiti kakadwata? Amo nga ta ni ma'am, da ito yung aramidan da. Amo na siguro Amo na nga ta nga 8 to 5 ti serrekta. Idinto ta dagiti regular a katrabahuan ta. Maladaw da lang aruda na sumrek, masapa da pa nga agawid. Shh! Di kan agtagtagari. Amangan numangagda ka. Pudnumet. Padasin dak nga pain, taglalaban kami. Sige kit din. Ituloy tang ti agkaras. Tapno sana makastrak ti danom iti unag ti opisina. As usual, kastoy manen. Ado ti masangputan at trabaho dito opisina. Wen nga rod 7:45 baka nag-time in. Si Kangay. Eksakto alas 8. Kat, dagita ngay regular dita. Awan da pahimod. Anya? Amo matang ti sangpot da. Pasaray alas 9. Kat kalpasan ti pa nag-time in da, rumardamanan. Hoy, malugi ti mang papasweldo kada tayo. Malugi ti gobyerno. Ala, rogyan takit din ti trabaho ta. Paikanda ko mga miniti CCTV dito'y opisina. Tapno maamuanda no asino ti agtrabaho kan saan. Lorna, papayaban na ka ni ma'am. Taapay ka, no? Diyak mo At ansay, patrabaho na kan ka. Ay, Ingkan, tani. Kalpasan ti makalawas a seminar na. Adun sa ti paaramid na kan ka. una yun. Siyakla ka na yun, ti makikita na. Kasapulak dagita a files inton umay alawas. Ado da ito'y, ma'am. Diyak malpas amin. Amok akabailam nga aramiden. Saan ka matkat nga ikaniti trabaho no? Saan mo akabailan? Huwan gayam. Kumusta ti opisina? Kabayatan ti kaawan ko. Awan mati problema, ma'am. Kasta ka di. Wan gayam. Umayto ka no dagiti taga civil service amang assess iti performance tayo. Awan problema, ma'am. Sige. Lapasong nga day tatrabaho mo nga intad ko kan ka, Lorna. Daisy, Ma'am? aramidam da ito'y. Ha? Kasapulak da ito'y into next week. Nga, ma'am. Ado pa'y ti papaaramid da kanya. RJ, Ma'am? tulungan ni Daisy. Ma'am, kita mo ti papeles iti lamisaan ko Saan to ba na makita ti rupak gapo iti kangato na? Diyak kayat nga agreklamo kayo.
Aramidan nyo dayta. Anyamot. Lapdan nak, Daisy. Sobrang dayta. Isuda ti rumbang amang ilipas ka dagito ay. Kan may sa, kanayon da nga late, kan nasapad pa nga agawid. Ay, apo. Maanimik ak manan no kastoy laang. Rabiin. Nakaunpay lang dayta computer mau. Di nakadi pa kadanagan tatang. Maturog kayo laang. Intun kuan. Agulaw ka manan kapo iti panagpuy-puyat mau. Talaga adyak ka ba ulan? Ngam, masapol nga ilepas ko dagiti trabaho ita. Kurang pay ayat ti oras mo di opisina. Tayawin mo payla dagita trabahom ditoy. Narigat ngamin dagiti casual akas kada kami. Saan kami ang makariri, tatang? Kahit ure kaswal Awan laang ti karbangan nyo nga agre no kasta nga abos wanda kayaw. Bye-bye anyon, tatang. Ano sa kun Nagrigat ti awan trabaho na ita. Oh, Eddie. Imbaon ka lang ang mapan gumatang iti supplies. Dua nga oras mo matan ijay. Nilor naman. Napnapanam aya. Indate ko man ni... Amo mo na. Jay number Tom. Oh, shh. Ang mga numakita datilukan. Ang mumut a red plate. Siyak, pwede ko na. Kabagala ka, discard siyan dahi ta. Sa anak to ang mabisto. Ayun gayam. Pumanaw manan ni ma'am. Ada seminar na ijay Cebu. Oh, di nasayat. Ano kasta? Itulod mo to dagiti inlasin ko nga office supplies ijay balay, ha? Adaya? Adda, ingkabil ko ijay likod. Pangan ano am? Usaran dagiti anak ko iti research work da. Nangilasin ak iti coupon band. Kanda dumapay ang mabalinda nga usaran iti research work da. Ingka manghala iti office supplies. Awanan ti coupon ban apang iprintak. Ibagam na niya pa iti alaek tagulpiya kon. Coupon band. Dua arim. Long and short. Mga lakamatan iti ink. Tanin na ibusan. Okay. Naimbaglakit din. Tanaanos ni RJ akad-kadwak ditoy. Ay! RJ! Ayan nga, dagiti papaalakan ka. Awan. Anya? Naibos ti office supplies. Anya? Kasano na pasamak dayta? Isumati ko na ni Ma'am Lorna. Kuna nang agtipid tayo. Inong tanak pa ikit di Anya ti kunana? Apay ka no, ano dito department tayo ti mangala iti supplies ket maibos adagos. Anya? Hay, pagsasawak la ko man ket. Kasano nga ibagana ti kasta? Kat isuda mo ti paggapgapuan ti supply. Isuda mo ti aggat-gatang. Ti kayat naasawan, yaw awit ta dagiti office supplies. Anya? Amok Ti anya? Iso ti mangyaw awit ka dagiti office supplies. Ay, di ka kumaagsaw iti kasta. Pudnumet! Apay, nakitam? Anya ngay. Ket no binunag na idi na minsan dagiti nagadu nga office supplies. Anya? Sada ta pabasulan. Nasakitin agam ko. Sobrada mat. Kaano nga tayo amaamuan ni Ma'am tipod no mapaspasamak dito'y opisina? Adag iti pagtaltal kan na nga empleyado na. Kat isudagayam ti manglukloko kan kuana. Ay, sumuko aksan, friend. Diyakon kaya ti agtrabaho dito'y. Maulawak matan no tumakdarak, tatang. Ay sos, sumrum manan ti sakit mon. Ay, saan kumamot Adupay ti aramidak. Ay nandisay. No day ta trabahom ti pakaalam iti sakit mo. Nasaysaya at langan no agresign ka. Ha? Ginanaka pa lang dito'y balay. Tulungam ni nanang mo iti negosyo na. Diyak kaya tatang. Maboring ak dito'y balay. Kasanod no kumaro day tarikrik na di dakdakil agastaws. Di kay agdanak tatang.
Maurnos tumot lang dayto eh. Saan mo't siguro nga agnanayon akas day ti sistema iti pagtrab-trabaho. Pinaayaban ka, ta kumusta ak jay impaaramid ko kan. Malmalpas kon, ma'am. Good. Okay. Day tala ang tidamagakan ka. O sige, agsubli kan ijay trabaho. Sige, ma'am. Impressive. Pinagpuy-puyatak day na, ma'am. Very good. Thank you, ma'am. Siga ka dilaang tinang trabaho iti daytoy, Lorna? Yes, ma'am. Asino kumapay nga iti sabali amang trabaho iti dayt na? Okay. Oh, sa dino ti papanam. Agawid ako na. Nagsapapay. Si kakit di mo't. Sigod mo't nga aramidan ta dayto ya. Uy, adda ni ma'am. Man ano ngay? Ay sus, Eddie, agar aramid ka. Lorna, agkita kami nga rod ka ni number to. Kagura naktumanan dahi jay. No, sana ka agparang iti date me. Sige, kita kan. Na. Uy, Eddie. Eddie, agsubli ka dito eh. Eddie! Nagkapuam, RJ. Itay ka pa'y arimwara ah. Dayto yan tinururay ko agundaway. Ha? Kinasaritan ni ma'am. Maipapan itian niya. Makapanirbyos ka mat. Pag nerbyosam ko ma, Impulong naksamutan. saan asi ka? Isuda. Sino? Ay, grabe ka mat. Dinakman pagdandanagan. Mabilbilang ti aldawda. Sa anak mo't lang akaraman dita? Saan? Ang agsagana ka. Taapay. Kasaritan na kan tumet ni madam. Anya? Ibagam to amin na. Amin nga anomalya nga aramidan da. Ha? Tasyak, naibaga ko namin nga mok. Ultimo je panangyaw awid ni Ma'am Lorna kadagiti office supplies. Daisy, kumusta ti trabaho? Mayat mat, ma'am. Agan enjoy ka matlaan ka di? One, ma'am. Uray, saan affair ti trato kan ka dagiti office mates mo? Ma'am? Uray impaaramid kan ka ni Lorna ti trabaho nga intad ko kan kuana? Kwa, ma'am. I know everything. Sayang. Sayang ti panagtalag nga intad ko kadakwada. Ma'am? You deserve a promotion. Ma'am, maragsakan na kitid ay tanga imbagayo. Diyo lang amin amo. Ipapay ko ti amin nga oras ko iti trabaho. I know. Amok dayta, Daisy. Thank you, ma'am. Agyaman ak unay. Iyakar da tayo ti sabaling nga opisina. Day tamot ti ko na ni ma'am. Ni, apay ka no? Damagang pay lang. Apay. Ada ka din namuan na? Adda siguro nagipulong ah. Dagiti sip-sip nga awan maaramid na. Tinapodno nga agserbi, ti Diyos ti mang bendisyon. Ngam ti saan na napodno, dumtantukan kwa na, ti panagbabawi. Papagayam, ditan, tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapodno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangkarabay na inbag nga oras kada kayo amin.